The Regina Caeli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life, through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Jubilee Prayer. Father in heaven, may your faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evils vanquished, your glory, when the powers of evil vanquish, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po, imparita mo pong magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Ing maya papastol, sinublineng mebye, ya ing bedaon kimbyena para karingkeyang tupa, ing mete para kingkeyang kawan, sinublineng mebye, Alleluia. King lagyuning ipa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumantabiya kay kayo. At kekan, timurin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, ganakantalangeni at aminan din kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ko king Diyos mapamakalulu at kay kayo kapatad ding may kasala kong bina king pamisip pamangamano ampon pamanyapat king marok at king pamagtamad kong gawa king mayap asukat ko sanang depat kasalanan kong mabayat ulinitay panigapuko kang nuan na Mariang Kapilanman Birhen karing sablang anghel ampon banal, at kay kayo kapatid, ding ipanalangin niyo ko king Diyos ginutamo. King Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, pepakitanan mula kingaslag ning katutuan mo, ring malilili, balang makapagbalik king tunay dalan. Pagkalub mo karing sablang bininyagan, ing grasya mo, barang balong isakwil, ing sablang makasira, king lagyurang bininyagan, ampon tukyan itang makasulong, king pangayagum dakeka. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Hesu Kristong anak mo, ang mabibye, ampon magari kambemo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Esteban, intawong tutunang pigkalaman ning Diyos, king emunanong upaya, di napatyang mala, ampon mga ngaragul awaga, busal ding tao. Dapot pekilabanan dering mapilan. Deti miyembro ning sinagogang mi pamansagan, sinagoga rading timawa. Karing Hudyo, abibilog kaniting sinagoga, ating menibatan ka rin si Rene at Alejandria. Ila ang ponding aliwapang Hudyong tubong Cecilia at Asia, migmula lang mekiyargo kang Esteban. Dapot, banal ay Espiritu, pigkalubanan nemang tutong maragul kabiasnan Esteban, anya era abot labanan, ingkeyang sasabian. Inya sitsutan dot beyaranan ding mapilan katao, barang sabian. Dimdam niya ing taong ini, magsalitayang kalapastanganan kang Moises at kalapastanganan king Diyos.
Kinganti kaniting paralan, apagalsaro pilubluban ding memalen. Ding makatwa at ding eskriba, laban kang Esteban. Pintalande at dekapan ni Esteban, at kelad kade at inarap king konseho. Migdala lang tawong mga nyaya, keya. Sinabi ra, intaong ini, alayang patugot magsalita, laban king kekatamong banala templo, at laban king batas ng Moises. Dimdaming sasabyan na king iting Jesus at tubo Nazaret, lasakan ning templo, at panalilanongan ding kaugalian, amiras kekatamo, iba't pakang Moises. Ding sablang makaluklok king konseho, ere patdan mata, Esteban. At ikit da, king lupa na, lupa yawaring anghel. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad laretang malinis apami biebi. Mapalad la retang malinis, apami bie. Mi pulong laring mamuntukan, baan mi sabi-sabi laban kanako. Makanyan man, pegaralan ko la, kekang tuntunan. Ing tula ko, ilaring kekang kautusan. Ilang kako, babye, kausukan. Mapalad la retang malinis, apami bie. Ing sablang kako depatan, keka pigtapat kungan, at keka pekiramdaman. Kako iturumula ring kekang tuntunan, sopan mo kong kako lang aintindyan, ding kekang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule-bulayan. Mapalad la retang malinis, apami bie. Ing maliliko, emo sa pain tulutan, king met mong kalam, kakong iturumong kekang kautusan. Pinili keng dalan ning kapamintuan, ding kekang kautusan, ekula kakalingwan. Mapalad la retang malinis, apami bie. Hallelujah, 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 hallelujah. Ding tupako, pakirandaman da, ing siwala ko, nga naning Ginoo, balo ko la, at tutukyan dako. Hallelujah! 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 Inginu mantabeya kay kayo. Pamamasa king maya pabalita at pangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kabukasan ikit ding dakal at tao, menatili king kangat baning dagat-dagatan, king metong yamu ing bangkang at syukarin. Balura, king sinake i Jesus king bangkang second ding kayang alagad. Nunering alagad na hilamong meko. Dapot ating mapila na bangkang menibatan Tiberias asinadsad malapit king lugal. Anong nuro pengan ding tinape kay bat nang meka pasalamat ning Ginoo.
Inyang ding tao, ikit dang alayo ka rin i Jesus niring alagad na, sinakela kareting bangka at mintala Kapernaum, ban panintunan de Jesus. Inyang ikit dane i Jesus, king kangat baning dagat-dagatan kitnande. Maestro, kapilan ka pa di natangketi, meki batyo, ing katutuan sasabyan ko ke kayo, panintunan nyo ko, king uling ikityo ring kakong mala, nune uling mengan kayo at kinabsi karing tinape. Eyo panintunan ing masusirang pamangan, nune panintunan nyo ing pamangan, amanatili ang gaking biye alanganga. Ibyena iti ke kayo ning anak ning tao, uling ya ing dininanang upaya ning Diyos iba. Inya kitnande, nano ing sukat ming daptan, ban arapat mi ing parapat ning Diyos. Nganang mekibat Jesus, itiya ing iparapat ning Diyos, maniwala kayo, king kayang tinubod. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian ke ka, O Kristo. Good morning po, kekongan. King mumunang pamamasa, dapat ding apostol, iti tungkulya kang Stephen, ing mumuna ng diling martir, ning Santa Iglesia, king bayong tipan, by the way po, king matuwang tipan na latang santo, agyang di Moises, Aaron, at miyayaliwapang, tao, abanal, kalupa na mong Abraham, eno po dineklarang santo, ning Santa Iglesia atin tamo mong santo king New Testament bayong tipan kay bat ng dinatang Jesus at karing Ebanghelyo karin tamo mo mi kasanto. I Esteban yaing mumunang diling martir, metong yang mayap ataw nga na ning pamamasa, ustong linawede, ring tao, manakit lang anghel. He was a good man, at they tried to put him down, lalo na ring authorities. Menyuhula para maglaram at ipagluwalo de o ipahamak de i Esteban, dapat uling kakampine ingapong Ginoo at magsalitaya tungkol kang Jesus, ang gana dandamantaya kanyan karing darata ngayaldo Petere. That is the only way to put a good man down. Patenme. Anyapin po malapit ng eleksyon, dakala ring mga mate. Not because they are good, but because they are better in surveys. Exact opposite ning amanwana, ning apong Ginoo, king gospel ng St. John, abinasa tangeni. Itang gagawan tamo para kumabsiya ing katawan, para mekwal tayo ing bulsa, kayamanan la, pamangan la, para ketiking yato. Then mag-expire la. Kalupa na po ning mi offer, king Marianihan, kalupa na ning pamangan,
akakanantamo aldo para king katawan atin lang expiration date den. Pero ing babyena ning apong Ginoo kay katamu biye alayang expiration date. Deng spiritual food, deng pamangan para king kaladwa, ela mag-expire. Ang gangangga, manatilila. Anyanganan ni nga pong Ginoo, eko titipon, eko maninton pamangan, para ketiking yato, masisirayan. Totoo, kailangan tayong pamangan ketiking yato. Kailangan tayo naman ing pamangan tamo para king banwa. Bangkanita, uling katipon tamong pibandyan king banwa. Pamangan king banwa, yang dasnan tamo ka rin. Talakad tamo po ngeni para king panalangin ding malda at ing kekatamong pakibat, Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Ban in Santa Iglesia, manatili yang metong atanda ning pangatyo ning Diyos king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Banding kaya katang pamilya, manatili laking malugod ng pangatyo ng Diyos, at ding tatang at ima, maging aluludno ning lugod, karing-karelang anak, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Banding kaya katang kayanakan, ela sumuko king amuyot ning yato at ning dewakan, at ding mumugit king edukasyon, magsikap lang iubog dong maging mayap, abininyagan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Ban ing kaya katang komunidad ketiking parokya, iyaninag na ing tagumpe ning sinubling mebye Kristo, babo ning dewakan at pamikasala, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Ban ipapa Francisco ay naus ning Ginoo king kayariana banwa, tumulaya kapilanman king alanganggang bangkete ning lamesa ning banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Para kang Papa Francisco, asinuyo king banal a kapulungan, kilubding 12 banwa. Ban makasambaya king Diyos kapilanman, king liturhiya karin banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Baning alang likat ng kapagalan Papa Francisco, amayawos ng muli king Ginoo. Mamungang pamisasan metong kapayapan ang pamikalugod, pilatan ding sablang tao. Panalangin tamo king Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Para kang Papa Francisco, ami pasyag king tula na ning mayap a balita, ban ing mapamakalulong Ginoo, abaya ne king pibale-bale tamo karin banwa. Panalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kay kami ing upaya ning kekang pangasubling mebye. Ngeni adwan tamo'y sarilitang kapagnasan.
Manalangin tamo kinggin. Ginoo, papanatilyan mo kaya kami ingupaya, ning kekang pangasubling met. O Ginoo, emo sana ipaintulot, ing asilo na keng pasibayo ning dalumdumat kasalanan, nune uling manatili kang kaya bemi, kamtan mi ing kaganapan ning biye, manggaman king alangangga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape adaraon mi keka, tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao, ban para kami magawang tinape ning biye. Pipuri ang Diyos, kapilan man. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilan man. Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katamong daon, matanggapla harapan ng Diyos ipang maypayang totoo. Tanggapan na sana ning Ginoo, itindawon ka rin gamat mo, king ikapuri ang puang ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal, a kapulungan. O malugod ay pami, mirasana keka ing panalangin mi. Kambera deting ayin adarawon mi, pamatampan mong luminis kami, ba kaming maging karapat dapat king sakramento ning maragul alugod mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu mantabeya ke kayo. At kekaan timurin, Itasyula ding pusuyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan daka kapilanman ampon nukarin mano Ginu. Lalong-lalo na kaniting panahon, amiyayin niya Kristo ing Paskwami. Ena pikakunwan dinawon ing sarili na para kay kami. At pamilata na kaming alangpat na king arapan mo. Bistaman mi dawon niya king sakripisyo, dapat ngeni ing korderong miyayin king krus, mabiya kapilanman at namate pasibayo. Inyasat maglapo king tulang daralana niting Paskwa, ring sablang tao king mabilugayato, magsayala, antimurin ding sablang upaya, ampon anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, ding sablang alangtok ng ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayo paya, mit mo ya imbanwa,
king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Ika pining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtugme ing espiritu mo, antimo ing titi pangambun kareting ayan mi, ban pabanalanala, at para kay kami gawa na lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaw ning biyena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwane ing tinape, pe pasalamata naka at pinuri, piraso ni ing tinape, dinwang neiti karing disipulo na ngana, kuanan iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinwane ing kalis, pasibayo pe pasalamata naka at pinuri, dinwang neiti karing disipulo na ngana, kuanan iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Ginuging kekang krus at pamanyubling biye, kinabus mo kami. Ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, ninyatu. Inyangening gaganakan mi o mapamakalulong iba, ing kamatayan ampon ing pangasublinang mebye, darawon mi yakekay ting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan, layan ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal ay espiritu. Ganakan me o ipa ing banal a kapulungan mo, a makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambeda ring ke kaming obispo, Florentino at Pasiano, ring ke kaming pari, Nolasco, John Paul, Mark Anthony, ampon diakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepay nawa,
king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula, at ding sablang may yangunabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kami ngan, karapat dapat magkamit king biye alangang, ban kambening nuan a Birhen Maria, indoning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan mong apostol at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka, king keka baning panahon, apurian, ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Hesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon kayo, kagumning banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya, keka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Ngini manalangin tamo king ipa karingamanong likwaning Ginoo kaya katamo. Ipami ayat banwa misambanyeng lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka. Ante mo ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa'y Saul king tuksu, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok, o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang met mong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Huling keka, ing kayarian, at ing kayupayan, ampong ing ligaya, manggaman king alanganga. O Diyos ay pami ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nuni ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan agpangking kaburian mo, ikang mabibye ampon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sa kapilanman kay kayungan. At keka antimurin. Yang pangtayangeni ing waganing kapayapan king metong at metong. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, mapaladlaring sablang mayaos king apuna ning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap keka, dapat iagkas may amano mo, kumayap na ako. Nga na ning Ginoo, ing kapayapan dalakwan ko ke kayo, ing kanakong kapayapan babye ko ke kayo, ing kapayapan aena abye ning yato,
Alleluia. Manalangin tamo. O maganakang ipami, inatbus mo kami, ampon pe pangaintuliran king biye alanganga, king kapamilataning pangasubli ng mebye ng anak mo. Pasulungan ampon dagdagan mo, ing bubunga na kay kami, ning makakabos a sakramento mo. At itugtog mo ka ring puso mi, ing sikanan, adaralana, ning tinape, ning kaligtasan mi. Itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Pasalamatan tala po deng Legion of Mary, at ding sablang mig-offer, mig-donate, king kakatamong Marianihan, ngeni para makatipon tamong ipamyetamo karing pakakalulu. Inginu mantabeya ke kayo. At kay kantimurin. Ito ko ring buntok yu para king bendisyon. Ginu bendisyonan me ing balang metong ke kamingeni, pagkaluban mo kaming patingapon at paraminggu, ang makayagom keka, bangkanita maging mayap keng tao, at maging talapatutuning kekang lugod. Bendisyonan mula ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exams, at ding sablang masakit ming kapatad. Itiadwan mi kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing ipa
at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine umetana king kapayapan. Salamat, Salamat King King Diyos.